Өймөкөөн улууһугар үрэх, өрүс уутун кимнээх кэтитэллэрий? Маны быһаарар соруктаах уонна сир баайа хостонор учаастактарга экология туруга хайдаҕын бэрэбиэркэлиир айылҕа харыстабылын инспектордара рейдэ оҥордулар. Алексей Семенов салҕыыр. Размыл это когда? Размыл это когда? Только что, вот только как раз приехали. Эһиги кэлиэххит аҕай иннинэ 15 мүнүүтэ анараа өттүгэр даамбабыт алдьанан кирдээх уу түстэ диэн билинэр көмүс хостуур тэрилтэ үлэһитэ инспектордар иннилэригэр даамбаны көрөн турдаххытына чөлүгэр түһэриэм диэн эрэннэрэр. Сейчас я вот вызвал технику, сейчас и мы заедем, законопатим и снова пустим ее наверх. Өскөтүн үс сууйар миэстэлэриттэн өрө таҕыстахха бу курдук буоллаҕына, аҕыйах хардыыны аллараа түһэн хартыына тостулар, көмүһү сууйбут уулара хас да сиринэн хайа көтөн үрэххэ быһаттыы түһэр. Это воды поступают у нас с рельефа местности по причине перелива. Өймөкөөн улууһугар экологтар сэрэтиитэ хостуур тэрилтэлэр айылҕаларын бэрэбиэркэлии рейдэ оҥордулар. 25 сир 16 промышленнай тэрилтэ бэрэбиэркэлэннэ. Бу учаастакка бэрэбиэркэлии кэлэргэр ууну киирэн бэрэбиэркэлииллэригэр үөскэтэ сырыттылар. Биир лесной участоктаах тэрилтэ. Руководствотын кытта быһаччы тахан кэпсэтиитимигэр биһи дьонно киирэн бэрэбиэркэлээтилэр. Пятнашка тардыллыбыт тэрилтэлэрбитигэр это, конечно, ыстарааптар баар буолуохтара. Экологтар бу сырыыга һэттуонтан тахса пробаны ыллылар. Киһи көрөрүгэр уу өҥө ханан даҕаны сыстыбатах пробалары наука үлэһиттэрэ син биир туох куһаҕан эттик баарын быһаарар сыаллаах анализ ылансар. Эһэ көрөгүтүгэр Омега диэн предприятияттан аллараа ол добывайдыыр сирдэриттэн көрдөххө кирдээх уу маннык түһэн маннык киттитэр. Смешанные вещества диэн компанияны оҥоробут. Аны кинилэр норматтан үрдүгэ хас сүүрбэ төгүл үрдүк буолар. Үс-түөрт сыллааҕыта сир баайын хостооччулар көмүстэрин сууйбут уутун быһаттыы үрэххэ түһэрэ олорбут буоллахтарына, улахан ыстараап кэннэ анал даамбалары оҥостор буолбуттарын бэлиэтииллэр. Холобура, үс сыллааҕыта хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ «Восток» 13 мөлүйүөн солкуобайга ыстарааптанан турар. Онтон быйылгы рейдэ түмүгүнэн бэлиэ 100 ыстараап олохтонуоҕа. Алексей Семенов, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Өймөкөөн.